Selâm aleyküm, balaçıqlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Bugün biz keldik. Baqıñız, nazlılar, bugün nasıl dülber cennete keldiler, cennete. Baqıñız bu dülberlikni, bu çiçeklerniñ. Qızım, kördiñ nasıl renklerde mında bar çiçecikler, öyle, qızım? Maşallah! Ke, balaçıqlara köstereyik mında, Nazlı? Baqıñız, nasıl olar uzunlar, balabanlar. Yür, o tarafa baqayıq, qızım. Sen köresiñ, nasıl bu çiçekler, qızım, maşallah. Baqıñız, bular daa açmadılar, amma çiçecikler tiymeñiz, qızım, yahşı? Balaçıqlar, işte böyle köresiñiz çiçeciklerni, böyle öz. Bunda çıqacaq yeni çiçecikler, doğru, anda saçta. Bir yere bir kimse, qızçıq, Nazıcığım, Hatice, bir kimse bir yere basmay, qızım. Bu pek dülber, siz köresiñiz, balacıqlar, siz çiçeklerniñ böyle östüğünü bile ediñiz, balacıqlar? Siz kördiñiz daa evel çiçeklerni nasıl östürteler? Nazlı, biyana keliñiz, Gelihan bunı gerisi çiçekler qoparmasın. İşte, öyle ayrı-ayrı olar kördim, başları nasıl dülber, maşallah. Keliñiz bunda, Hatice, Safiye. Baqıñız, nasıl er türlü tüste bar, baqıñız, bunda bordo, sarı. Hatice, Nazlı, bunda keliñiz, Safiye, bu tarafta çiçekler daa açacaq, köresiñiz, daa açmadılar. Bu tarafta portaqal tüste. Nazlı, böyle meraqlı bugün biz yerge keldik. Mında çiçeklerni östürteler. Nazlıcığım, Safiye keler, o bile, Nazlı. Kelem, kelem. Şimdi ya bu sarıcıqlardı da köstereyim, baqıñız nasıl olar dülber, maşallah. Maşallah. Balaçıqlar çeçek cıya çayırlardan, dağlardan, Bülbül kibi şeñ yırlaylar keçip özen bağlardan. Biz bahtiyar balalar, ilim alıp özemiz, Çeçek kibi Vatanımnı can-yürekten sevemiz. Biz bahtiyar balalar, ilim alıp özemiz, Çeçek kibi Vatanımnı can-yürekten sevemiz. Aq bardaqlar, melevşeler er kesniñ qollarında, Sevinç, quvanç, şenleneler ana yurt yollarında. Biz bahtiyar balalar, ilim alıp ösemiz, Çeçek kibi Vatanımnı can-yürekten sevemiz. Biz bahtiyar balalar, ilim alıp ösemiz, Çeçek kibi Vatanımnı can-yürekten sevemiz. Balaçıqlar çeçek cıya çayırlardan, dağlardan, Bülbül kibi şeñ yırlaylar keçip özen bağlardan. Balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.